Reit, dych chi'n ei gael test bore yma? Na, hynny yw test I fi. Y test ydy, ydw i'n gallu gwneud 2 beth ar yr un pryd. A mi ydw i'n ddyn, so mae'r chances yn slim yn dydy. So, dwi wedi cael thing newydd ar fy ffôn i, a dwi'n gobeithio fyddai'n gallu clicio'r slides mlaen o hwn, ond os dwi'n stuck, na jyst wefio'r Elis, a wneud jyst cymryd drosodd. Okay? Reit, wel, dwi am I ni glywed darlleniad I ddechrau, a dyn ni am droi at... hei! Dyn ni am droi at ail lythyr Timotheus... Fydda I di'n hofio erbyn y sleid nesau gyda llaw. Ail lythyr Timotheus, benod gynta, a dwi jyst yn mynd i ddarllen y 12 adnod cynta. Llythyr gan Paul, gafodd ei ddewis gan Dduw yn gynrychiolydd personol i'r Meseia Iesu. Wedi'i anfon I ddeud wrth bobl am y bywyd sydd wedi ei addo i'r rhai sydd â pherthynas â Iesu, y Meseia. At Timotheus sydd fel mab annwyl I mi, dwi'n gweddio y byddi di'n profi'r heilioni rhyfeddol, y trigaredd a'r heddwch dofn mae Duw ein tad a'r Meseia ein harglwydd yn ei roi I ni. Dwi mor ddiolchgar I Dduw amdana ti. Y Duw dwi'n ei wasanaethu gyda chydwybod clir fel y gwnaeth fy nghyn dadau. Dwi bob amser yn cofio amdana ti wrth weddio ddydd a nos. Dwi'n cofio dy ddagrau di pan oeddwn i'n dadael, a dwi'n hiraethu am dy weld di eto. Byddai hynny fy ngwneud i'n wirioneddol hapus. Dwi'n cofio fel rwy ti'n ymddiried yn yr arglwydd. Roedd loes dy nain ac Iwnis dy fam yn credu go iawn. A dwi'n gwybod dy fod ti yr un fath. Dyna pam dwi am I ti ail gynner fflam, a meithrin y ddawn roddodd Duw I ti pan wnes I osod dwylo arna ti I dy gomisiynu di i'r gwaith. Dydy Duw ddim wedi rhoi ei ysbryd I ni I fod yn llwfr, ond i'n gwneud ni'n gryf, yn llawn cariad ac yn gyfrifol. Felly, paid y bod â chywilydd dweud wrth eraill am ein harglwydd ni. A phaid bod â chywilydd ohono I chwaith, am fy mod i'n y carchar am ei wasanaethu, sefyll gyda mi yn nerth Duw, a bydd yn fodlon dioddef dros y newyddion da. Mae Duw wedi'n hachub ni a'n galw ni I fyw bywyd glân. Wnaethon ni ddim heiddi hyn, ddim I heiddi hyn, Duw ei hun ddewisodd wneud y peth. Mae mor hael. Mae wedi dod â ni I berthynas â'r Meseia Iesu. Trefnodd hyn I gyd ymhell cyn I amser ddechrau, a bellach mae haelioni Duw I weld yn glir am fod ein hachubwr ni, y Meseia Iesu, wedi dod. Mae wedi dinistrio grym marwolaeth a dangos beth ydy bywyd tragwyddol ac anfarwoldeb drwy'r newyddion da. Dyma'r newyddion da. Dwi wedi cael fy newis i'w gyhoeddi a'i ddysgu fel cynrychiolydd personol Iesu. Dyna pam dwi'n dioddef fel rydw I, ond os gen I ddim cywilydd, achos dwi'n nabod yr un dwi wedi credu ynddo. Dwi'n hollol sicr ei fod yn gallu cadw popeth dwi wedi ei roi yn ei ofal yn saff, nes daw'r diwrnod pan fydd e'n dod yn ôl. Wel, dyma ni, oedfa ola 2023. Ath yn sydyn do. Mae'r blynyddoedd yn bendant yn mynd yn gynt, yn dydy. A mae'n rhyfedd, yn dydy, mae'r cyfnod yma'n cyfnod rhyfedd, achos hynny mae'r goeden dal I fyny, a mae'n reolau yn does 12th night a primer decorations I fod I ddod lawr, ond mae'n rhyw deimlad yn does bod y Nadolig drosodd. Ac eto, mewn gwirionedd, dydy a ddim, ac yn y calendar eglwysig, dydy a ddim. Achos dyn ni nawr yn dod I gyfnod, y gair oedden ni'n trafod bore yma, dydyn ni Caleb, Epiffani. A Caleb yn gofyn, be oedd e'n beth wel, ddewn ni at hwnna mewn munud, a mae'r wyl I hun ar y chweched o Ionar, gwyl yr Epiffani. A dwi wedi dewis y darlleniad nes I ddarllen yn gynharach, achos yn y darlleniad yna,
mae un o'r 6 achlysur yn y Testament Newydd lle mae'r gair Groeg Epiffania yn cael ei ddefnyddio. So, dyn ni yng nghyfnod yr Epiffani, ond am ryw 6 achlysur arall yn y Testament Newydd, mae'r gair yna am yr Epiffani yn cael ei ddefnyddio. A mae yna arwyddocad i'r adnodau penodol hynny. Nawr, mi ddarllenes i allan o'r cyfieithiad mwy modern, Bible.net, ond dwi am i ni hefyd wrando ar 2 adnod allan o cyfieithiad y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig, achos mae yna eiriau penodol yn cael sylw yn fan hyn. A dyma nhw. Fe a'n hachubodd ni, a'n galw a galwedigaeth sanctaidd, nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol â'i arfaith ei hun a'i ras. Y gras a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r oesoedd, ond a amlygwyd yn awr drwy ymddangosiad ein gwaredwr Crist Iesu, oherwydd y mae ef wedi dirymu marwolaeth a dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau trwy'r efengyl. A mae'r cyfieithiad yna o adnod 10 yn cynnwys 2 air wahanol. Nethoch chi sylwi, ond a amlygwyd a drwy ymddangosiad. Oedd ymddangos a rhywbeth yn cael ei amlygu. A'r gair yna, ymddangosiad, rhywbeth yn dod i'r amlwg, ydy'r gair sy'n dod â ni at galon neges yr Epiffani. Nawr, dwi'n yn gwybod, dewch chi'n onest, dwi'n lefo ni, pwy sy'n joio'r doleg? Y mwyafrif, tydi pawb ddim? Chmo? Mae dolig yn gyfnod rhyfedd iawn yn dydi. Weles i rhywbeth gan Banc Bwyd Abergeled, dwi'n meddwl, mae dolig fel fath o chwyddwydyr. Os di'ch bywyd chi'n llawn ac yn hapus, mae'r dolig yn llawnach ac yn apusach. Ac os di'ch bywyd chi yn drist ac yn llwm, mae'ch dolig chi yn drist ac yn llwm. A mae'r nadolig secular modern yma, dyn ni'n byw yn ei ganol, wedi troi mewn i ryw fath o anghenfil yn dydi. Chmo, efo rhyw ddathliadau, hyn a llall, a bob math o draddodiadau. A nawr, dros gyfnod y nadolig, a cyfnod yn arwain i fyny i'r nadolig, fe fuon ni yn edrych ar be oedd gan y gair i ddeud, a dyn ni di edrych yn do, wnaethon ni edrych ar rhoddion y doethion, a gweld be oedd arwyddocad rheini. Wedyn yn yr oedfa bob oed, oedd na sôn am gynllun annisgwyl Duw. Cynllun annisgwyl Duw i ddod â chariad, heddwch a gras i'n byd. A wedyn, Sul dwytha, mi nath Rhys siarad yn arbennig iawn, ynglyn â arwyddocad nadolig, sef bod Iesu wedi dod ato ni yn ein amherffeithrwydd, yn nghanol ein blerwch a'n diffyg trefn, a bod wedi dod ato ni, a bod y gwahoddiad i ni fel ag yr ydyn ni. Dyn ni'n gorfod gosod yn tŷ mewn trefn mwyn dod ato fe. A mae'r negeseuon yma i gyd di bod yn werthfawr. A maen nhw wedi atgoffa ni o bethau pwysig. Ond heddiw, dwi'n bod os wnaethoch chi sylwi ar y sleid oedd reit ar y cychwyn, dyn ni'n dod at gwestiwn mawr ein hoes ni. Cwestiwn mawr yn hoes ni ydy, so what? A felly be? So what? Da ni wedi dathlu'r nadolig, so what? A dwi'n gobeithio wrth edrych ar y gair gyda'n gilydd y bore yma, fedrwn ni weld beth gan Dduw i ddeud mewn ymateb i'r cwestiwn yna. A felly, so what? Nawr, o'n i'n siarad efo Jan a Caleb yn gynharach, a Caleb yn gofyn, be di ar... Caleb dy'r un sy'n codi law gyda llaw, jyst yn gofyn bod chi ddim yn gwybod. Be di'r gair yma, Epiffani? Wel, be mae'n feddwl? Wel, be mae'n feddwl, be dyn ni'n dieddol o ddefnyddio fe ar ei gyfer, ydy pan mae rhywun yn gweld rhywbeth. Maen nhw'n sylweddoli rhywbeth. Falle sylweddoli be di ystyr y gair Epiffani, enghraifft, y bore yma. A felly y bore yma, dwi am i ni gofio am yr Epiffani yn yr ystyr o Iesu yn ymddangos, ond dwi am i ni ofyn 3 cwestiwn i ni'n hunain. A'r 3 cwestiwn ydy,
beth sy'n gwawrio arno ni, beth sydd awnelo hynny â ni heddiw, a sut mae hynny yn y newid ni. So, beth sy'n gwawrio arno ni, beth gan hwnna i wneud efo ni heddiw, a sut mae hynny yn y newid ni. A dyn ni'n mynd i wneud hynny trwy nid yn gymaint edrych ar stori'r Nadolig, ond edrych ar llythyr Timotheus. A mae hwnna'n bwysig yno ei hun. Achos mae'n beryg pan dyn ni'n meddwl am y Nadolig, dyn ni'n meddwl amdano fe rhyw bocs bach. Ond ni'n mynd dechrau fanna ac mae'n gorffen fanna, a mae'n neges Nadolig fanna yn ei ganol e. Ond beth dyn ni'n cael yn y llythyr yma, gafodd ei sgwennu flynyddoedd wedyn ni, o leia 70 o flynyddoedd wedyn, ydy rhywun Paul yn defnyddio y gair yma a deud mae'r gair yma, yr Epiffani yma, mae beth ddigwyddodd yn fanna yn berthnasol heddiw. Ac os ydy'n wir 70 mlynedd ar ôl hynny, mae'n wir i ni heddiw. So dewch i ni edrych eto ar y geiriau yna yn adnodau 9 a 10. Ef a'n achubodd ni, a'n galw a galwedigaeth sanctaeth, nid ar sail ein gweithredoedd, ond yn unol a'i arfaith ei hun a'i ras, y gras a roddwyd i ni yng Nghrist Iesu cyn dechrau'r oesoedd, ond a ymlygwyd yn awr drwy ymddangosiad ein gwaredwr Crist Iesu. Oherwydd y mae ef wedi dirymu marwolaeth a dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau drwy'r efengyl. So, dyn ni'n mynd i edrych ar ddyfodiad Iesu, edrych be mae Paul yn deud sydd wedi gwawrio arno fe ac ar Timotheus, a be ddyle fod yn gwawrio arno ni. A gobeithio byddwn ni'n gallu gweld bod yr Epiffani yn rhywbeth mawr i ni nawr. So, y peth cyntaf, beth sy'n gwawrio arno ni? Beth mae'r ffaith fod Duw wedi dod i'n byd ni yn golygu i ni? Beth sy'n gwawrio arno ni? Ac os ni'n edrych ar yr adnodau, dyn ni newydd i darllen o'r llythyr at Timotheus. Mae Paul yn deud rhai pethau sydd yn gwawrio arno fe, a ddyle fod yn gwawrio ar Timotheus. Ac mae'n sôn am achubiaeth, gras a galwad. Achubiaeth, mae'r adnodau yn deud, fe a'n hachubodd ni, ac mae'n deud i fod e wedi dod â bywyd ac anfarwoldeb i'r golau. Ac yn fan hyn, dyn ni'n dod at bwynt pwysig nath Hannah wneud yn yr oedfa bob oed. Chi'n gofio Hannah'n sôn am hanes y Nadolig a deud bod e'n bwysig bod ni'n gweld y stori gyfan. Bod ni ddim jyst yn edrych ar yr olygfa yna, yr un olygfa yna o'r babi yn cael ei eni. Dyna'n rhannol pan wnaethon ni ddewis edrych ar arwyddocad anrhegion y doethion, achos mae'r anrhegion yna yn cyfeirio ni mlaen at beth sydd i ddod yn dydyn. Ie, mae yna olygfa ddel yna. Mae yna fabi'n cael ei eni, ond mae'r olygfa yna yn cynnig achubiaeth yn ei ystyr lawnaf yn sgil marwolaeth y babi yma pan bydde fe'n tyfu fyny. Does na ddim achubiaeth heb y babi, ond mae'r babi wedi dod i achub. A nawr yn yr Epiffani, mae ymddangosiad ein gwaredwr ni, mae'r ffaith i fod e wedi dod yn gwneud yr achubiaeth yna yn amlwg. Fedrwn ni ddim edrych ar hanes y geni, hanes yr Epiffani, heb weld a deall bod Duw yn gwneud hynny i gyd mwyn ein hachub ni. Dyna pam oedden ni'n neud ei gyd. Nid jyst rhyw stori plant bach ydy, ond darn o stori fawr Duw yn dod i'r byd mae'n hachub ni ac i adfer y byd ei hun maes o law i'r hyn y dylai fe fod. So, dyn ni'n gweld achubiaeth yma. Mae hwnna fod i wawrio arno ni. Dyn ni'n gweld gras yma. Mae Paul yn sgwennu at Timotheus a mae'n pesleisio bod y cyfan mae Duw yn ei wneud yn unol a'i arfaith ei hun a'i ras. Cynllun Duw ydy hwn. Cynllun mae Duw wedi baratoi ydy hwn. A mae'n dod o'i ras. Dwi ddim yn dod mewn ymateb i rhywbeth dyn ni wedi gwneud. Mae Duw jyst yn dewis gwneud hynny.
Mae Bible.net yn deud, wnaethon ni ddim i heiddi hyn. Dyw ei hun ddewisodd wneud y peth. A mae hwnna'n rhywbeth pwysig i wawrio arno ni. Pan dyn ni'n edrych ar waith Duw yn y byd, pan dyn ni'n meddwl am waith Duw yn ein bywydau ni, mae rhaid ni gofio bod hwnna i gyd yn dod allan o'i ras e. Dim byd arall. Mae'n dod allan o'i ras a'i gariad e. Does na ddim byd yno ni sy'n heiddi iddo fe neu dim droso ni nac yno ni. Mae'r cynllun cyfan, y geni, y gwirthiau, y dysgu, y groes, yr atgyfodiad, mae'r cyfan yn cael ei yrru gan ei ras e. A mae Ephesiau 2, mae'n adnodau yn Ephesiau 2 yn deud hyn. Mae nhw'n adnodau cyfarwydd iawn. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anrheg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill. Felly, does dim lle i unrhyw un frolio. Dyna rhywbeth arall ddyle wawrio arno ni. Gras Duw. Y ffaith i fod ei gyd yn dod o'i galon e ac o'i gariad e. A peth arall sydd fod i wawrio arno ni yw fod yn galw ni. Mae yna alwad yna. Mae Paul yn sôn wrth Timotheus i fod a ninne wedi ein galw a galwedigaeth sanctaidd. A mae hynny'n bwysig. Achos mae yna beryg i ni feddwl, mae rhyw ddigwyddiad, bod eich achubiaeth yn jyst yn ddigwyddiad sydd yn symud ni o fan hyn i fanna. Ond mae'n symud ni o fan hyn i fanna, ond mae'n symud ni o fan hyn i fanna i wneud rhywbeth efo ni wedyn. Dyma'n stopio. Mae'n symud ni, mae'n anhachub ni, ond mae'n gwneud rhywbeth efo ni wedyn. Mae cynllun Duw yn golygu ei fod yn anhachub ni, ond mwy. Mae'n y fwy, achos nid rhywbeth pasif ydy bod yn Gristion. Mae'n cael ei yrru gan ras Duw, ond nid rhywbeth goddefol, nid rhywbeth pasif ydy dilyn Iesu. Wrth i ni ddod i fyw, wrth i ni weld yn byw ac yn gweithio yn ein bywydau ni, mae eisiau gwneud rhywbeth sy'n gyrru newid yno ni. A dyna sy'n dod â ni at y cwestiwn nesaf. Beth gan hynny i wneud efo ni heddiw? Na, mae Paul fan hyn, siw bod chi wedi sylwi, y ail lythyr Paul at Timotheus ydy hwn. Na, chydig bach o gefndir i chi. Mae'n debyg mae hwn ydy'r llythyr yn nhrefn amser, felly hwn ydy'r llythyr chwyra i Paul ysgwennu. Okay? So hwn nawr, mae wedi sgwennu lot o lythyrau, ond hwn ydy'r un dwytha iddo fe ei sgwennu. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, mae'n y jail. Ac erbyn hyn, mae'n reit amlwg beth sy'n ei wynebu e. Mae'n y gyfnod wedi mynd, mae wedi cyrraedd rhifain, mae wedi gobeithio cael ei ryddhau, mae wedi apelio fan hyn a fan arall ac yn y blaen. Ond mae'n reit amlwg beth sy'n ei wynebu. Roedd marwolaeth yn ei wynebu e. Cyn y cyfnod yma, oedd wedi rhyw led o beithio a bydde fe'n cael ei ryddhau mwyn parhau a'i wynedogaeth e. Ond mae'n dod yn fwy ac yn fwy amlwg, mae hwn fydd ei ddiwedd e nawr. A mae'n sgwennu llythyr at Timotheus. A mae hwn yn lythyr chydig bach mwy personol. Mae yna negeseuon at yr eglwys yna, ond mae'n chydig bach y fwy personol at Timotheus. A os dyn ni'n rhoi yn hunain yn sgidiau Timotheus, fedrwn ni ddychmygu sut oedd e'n teimlo. Oedd Paul yn arwr iddo fe. Paul oedd ei mentor e. Paul oedd ei dad e yn y ffydd. Oedd Paul wedi bod yn ffigwr cyson yn ei fywyd e ers i Paul ymweld â Lystra am y tro cyntaf yn yr adnodau wnaethon ni ddarllen yn cyfeirio at ei na'i fam ac yn y blaen. Roedd Paul wastad wedi bod yna i roi cyngor iddo fe, i'w annog e, i roi arweiniad iddo fe. Oedd Paul wedi cyfeirio at Timotheus yn ei lythyr cyntaf, drwy ddefnyddio'r geiriau hyn, rwy ti wir fel mab i mi yn y ffydd. Ond nawr, y reality yw, fydd e ddim yna lawer mwy. A mae'n sgwennu ato fe, ac mae'n gwneud amryw o bethau. A peth cyntaf mae Paul yn gwneud yw, mae'n diolch amdano fe. Dyn ni'n cael diolchgarwch.
Falle fydde'n swnio'n od. Ond be mae'n deud? Dwi mor ddiolchgar i Dduw amdana ti. Dwi'n cofio fel rwy ti'n ymddiried yn yr arglwydd. Ond mae'n bwysig i Timotheus glywed hyn, chi'n gweld, achos o be dyn ni'n gwybod am Timotheus, a chymod, efo lot o'r cymeriadau mewn Beibl, dyn ni'n gwybod rhyw gymaint amdanyn nhw, a dyn ni'n dyfalu rhai pethau, ond dyn ni'n cael yr argraff bod e ddim yn berson arbennig o gryf. Hynny yw, mae'n cael trafferth efo stumog, a chymod, mae Paul yn deithio fe'n gymryd chydig o win ac yn y blaen. Dwi ddim yn berson arbennig o gryf, a dwi ddim yn berson arbennig o hyderus. A felly, roedd cael ei annog yn bwysig iddo fe. A dyna be mae Paul yn gwneud yn fan hyn. A mae hwnna'n rhywbeth i ni gofio hefyd. Chi'n gwybod weithiau, os ydych chi fatha fi, ydych chi'n edrych ar eich bywyd eich hun, a ydych chi'n mynd yn reit frustrated. Ydych chi'n teimlo, dwi'n mynd i'n unlle, dwi'n tamed y gosach i'r arglwydd yn gôn i 10 mlynedd yn ôl. Ond meddyliwch pa mor braf ydy e wedyn, pa mae rhywun yn yr ato chi ac eich annog chi. Ac yn deud rhywbeth, dwi'n gweld bod Duw yn ddefnyddio di wneud y fath ar peth. A mae hwnna gymaint yn well, achos rhywun arall sy'n deud eich yn gweld. Dyn ni'n meddwl y pethau yma drosto ni'n hunain. Mae anogaeth a diolchgarwch yn bwysig, achos mae'n dystiolaeth o'r ffaith bod Duw yn gweithio yn bywydau ni. A mae hwnna'n gymaint o gysur ac mae mor bwysig. Be arall nath Paul ddeud wrth Timotheus? Dwi bob amser yn cofio amdana ti wrth weddio ddydd a nos. Dwi bob amser yn cofio amdana ti wrth weddio ddydd a nos. Mae'n deud i fod yn gweddio, a thrwy hynny mae'n yn hannog ni i weddio. Nawr, weithiau mae gweddi chydig bach o ddirgelwch yn dydi. Mae Duw eisiau cyflawni i wyllus, dyn ni'n gweddio am rhywbeth ydy yna. Chi'n gwybod, weithiau dyn ni ddim yn deall. A weithiau dyn ni'n deall mechanics sut mae gweddi yn gweithio. Ond falle bod ni'n gorgymlethu pethau weithiau. A'r cyfan sy'n rhaid ni'n wneud ydy bod, fel edodd Iesu fel plant bach, a just gofyn. Just siarad gydag e. Just gofyn. Os dyn ni'n edrych ar air Duw, dyn ni'n gweld yn glir bod Duw am i ni weddio, i fod e am i ni fod yn onest gydag e yn ein gweddiau ni. Yn ein gweddiau ni, ac mae hynny'n wir yn ein gweddiau personol ni. A mae bywyd gweddi'n bwysig i ni yn personol, a mae'n bwysig bod ni'n cydweddio gydag eraill hefyd. Ac yn hynny o beth gaich, atgoffa chi am y criw bach sy'n cyfarfod yma unwaith bob pethefnos, dwi'n meddwl, yn y capel ymlaen llaw ar fore di Sul i weddio. Ofnadw o bwysig, ofnadw o bwysig. Cofiwch bod gwahoddiad i ymuno gyda nhw. Ond mae'r gweddi yma mewn ymateb i'r hyn yma Duw wedi gwneud yn bwysig. A'r trydydd pwynt ar hyn, beth sydd yn hwn i wneud efo ni heddiw, yw mae'n yn galw ni i ddal ati. Felly, paid â bod â chywilydd deud wrth eraill am ein harglwydd ni, a phaid bod â chywilydd ohono i chwaith. Am fy mod i yn y carchar am ei wasanaethu, sefyll gyda mi yn nerth Duw. A bydd yn fodlon dioddef dros y newyddion da. Sdim sbel ers yn ei orffen cyfres yn mynd trwy y llythyr at y Philippiaid. A gen i gof, mae grŵp ni'n cyfarfod yma yn y cadeiriau cyfforddus yn fyna ar nos Fawrth bob yn ail wythnos. A un o'r pethau dwi'n cofio ydy un o'r pethau oedden ni'n dod nôl ato fe dro ar ôl tro wrth i ni feddwl am yr hyn roedd Paul yn deud wrth y Cristnogion yna, sut oedd eisiau iddyn nhw dyfu, oedden ni hannog nhw i ddal ati. Oedden ni'n o'r geiriau a'r dywediadau yna, oedden ni'n dod nôl iddo fe. Mae Duw yn dal ati yn ei waith yno ni, a mae angen i ni ddal ati yno fe. A weithiau mae'n hawdd, neu mae'n haws, a weithiau tydi e ddim. Ac yn yr adegau yna pan dydy e ddim, mae'n rhaid i ni ddal ati. Mae rhaid ni gofio bod e wedi'n galw ni, a bod yr alwad yna i dreulio gweddill o'n bywydau gydag e.
Mae dal ati yn bwysig. A beth sy'n helpu ni ddal ati yw meddwl am yr Epiffani. I fod wedi dod ato ni. I wedi gwneud hyn i gyd yn bosib. Ond sut mae hwnna yn y newid ni? Da ni'n dod nôl i'r cwestiwn yna. So what felly? Sut mae hynny yn y newid ni? A mae yna wahoddiad i ni. A y bore yma, spoiler alert, mae hwn yn mynd i fod yn un o'r negeseuon yna sy'n weithiau medru neu ni dimlo chydig bach yn anghyfforddus. Achos dwi'n mynd i fod yn gofyn i ni i gyd feddwl ni a sut yn ni'n ymateb. I'r ffaith i fod e wedi dod. I'r ffaith bod goleini'r byd wedi dod i'r tywyllwch. I'r ffaith i fod e wedi dod i fyd toredig at bobl fel chi a fi sydd wedi torri. A mae'n addas iawn bod ni'n gwneud hynny ar ddiwedd un blwyddyn a dechrau blwyddyn newydd yn dydi, achos mae'n gyfnod pan dyn ni'n dieddol o feddwl am bethau fel chi. Achos mae'r Epiffani, mae'r ffaith i fod e wedi ymddangos yn mynnu ymateb. Mae'n mynnu ymateb. A mae ymateb yn bwysig. Unwaith eto, nath Martin sôn bod ni'n mynd i fod yn troi at lyfr y salmau yn yr wythnosau nesaf. Ac yn y llythyr at yr Ebriaid, mae llythyr at yr Ebriaid yn dyfynnu salm 95 pan mae'n deud. A mae hwn yn neges i ni i fod yn craffu arno fe. Os clywch chi lais Duw heddiw, peidiwch a bod yn ystyfnig, fel oeddech chi adeg y gwrthryfel. So'r bore yma, os dyn ni'n clywed neges yr Epiffani, os dyn ni wedi clywed y neges yna droion o'r blaen, ond bod ni heb ymateb o gwbl, mae yna wahoddiad i ni ymateb bore yma. Mae yna wahoddiad i ni sylweddoli bod achubiaeth ar gael i ni trwy'r ras Duw, nid yn ôl yn heiddiant ni, a bod yna alwad i ni i fywyd newydd sanctaidd. A dwi ddim yn ymddiheurio am wneud y gwahoddiad yna bore yma, lle mae rhan fwyaf ni wedi bod yn dod i'r capel sawl tro. Hynny yw, mi ddudodd rhywun unwaith bod eistedd mewn garej ddim yn eich gwneud chi'n gar. A tydi dod i'r oedfa ddim yn eich gwneud chi'n Gristion. Dwi'n gwybod, dwi'n fab i weinidog. I've been there, I got a t-shirt. Chi'n gwybod? Mae yna wahoddiad i unrhyw un sydd ddim eto wedi rhoi i hunain. I ildio iddo fe, i blygu iddo fe, i roi ei hunain yn ei ddwylo fe. A mi fydd yna gyfle tawel ar ddiwedd y neges i ni gyd wneud hynny yn dawel drosto ni'n hunain os dim addas i ni wneud. Gan gofio dameg y mab y Fradlon. Chi'n gofio dameg y mab y Fradlon? Mae'r tad yn edrych allan. Mae'r tad yn edrych i ni droi ato fe. Mae'r tad yn disgwyl a mae'n rhithro allan i groesawu'r un sy'n troi ato fe. So os ydy hwnna wir yn danoch chi bore yma, cofiwch hynny. A be am y rai ohono ni sydd wedi ymateb iddo fe? Be am y rai ohono ni sydd wedi roi ein bywydau ni? Fel oedd Timotheus wedi gwneud. Mi fedrwn ni dal fod mewn llefydd gwahanol yn ein bywydau yn gallwn. Mi fedrwn ni dal fod angen clywed rhywbeth gwahanol. Chymod, dyn ni wedi trafod sawl tro a di meddwl amdano ni a sawl darlun ni'n helpu ni ddeall sut beth ydy bod yn Gristion. A dyn ni wedi meddwl am ein hunain fel building site, yn dydyn, fel safle adeiladu, chydig bach yn fler, ond gwaith yn mynd mlaen a Duw yn trio gwneud rhywbeth o'n bywydau ni. A mae rhaid ni gofio bod awydd Duw i weithio yno ni gymaint fwy na'n hawydd ni. A mae'n medru gwneud llawer mwy, gwrandawch ar neges Paul at yr Effesiaid eto. Lle mae'n disgrifio Duw fel un sy'n gwneud llawer iawn mwy na dim y bydden ni'n mentro gofyn amdano na hyd yn oed ei ddychmygu. Mae eisiau gwneud mwy. I rhai o'n ni sydd wedi profi i lawe ar ein bywydau ni, mae eisiau
gwneud fwy, a dwi am i feddwl am hynny bore yma. Be mae Duw yn ein galw ni wneud a sut mae'n gweithio yn ein bywydau ni y nawr. Achos fel ddweud sy'n gynharach, dydy bywyd y Cristion ddim i fod yn oddefol, ddim i fod yn static, ddim i fod yn pasif. Mae'n newid i fod yna. Yn y llythyr at y Philippiaid ym mhen o 2, adnodau 12 ac 13, dyn ni'n darllen y geiriau hyn gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. Mae Duw ar waith yn eich bywydau chi, yn creu'r awydd yno chi ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Neu fel mae'r hen gyfieithiad yn gwneud, yn dweud, gweithredwch mewn ofn a dychryn yr iechawdwriaeth sy'n eiddo i chi. Be mae hynny'n golygu? Gweithredwch yr iechawdwriaeth sy'n eiddo i chi. Tydy e ddim yn golygu gweithio mwyn ennill iechawdwriaeth, dyn ni'n gwybod hynny. Ond be mae yn golygu ydy gweithio allan be mae ymddangosiad Iesu yn ein bywydau ni yn golygu a gweithio allan be mae hynny yn feddwl yn ein bywydau ni nawr heddiw. A mae'n bywydau ni yn wahanol iawn yn dydyn. Dyn ni gyd mewn llefydd gwahanol. Oedd Paul yn sgwennu at Timotheus efo neges benodol oherwydd lle oedd Timotheus. Oedd e'n sôn am ail gynner fflam a meithrin y ddawn a roddodd Duw i ti, a mi roedd e'n deud, sefyll gyda mi yn nerth Duw. Dyna beth oedd Timotheus angen clywed ar y pryd. Ond y chi a fi i gyd mewn sefyllfaoedd gwahanol. A dyn ni angen pethau gwahanol mwyn gweithredu'n iechawdwriaeth heddiw. Falle bod ni angen deall sut mae gorffwys yn yw. Mwyn gwynebu rhyw sefyllfa anodd. Falle bod ni angen yn herio ni. Yn rhywbeth sydd yn anghywir yn ein bywydau ni. Falle bod ni angen ymddiried ynddo fe i ddilyn ei arweiniad a rhywbeth fe fydd yn wahanol i bob un ohono ni. Duw sy'n gwybod pa neges mae am i bob un ohono ni glywed y bore yma. Y peth pwysig ydy yn bod ni'n fodlon gwrando a'n bod ni'n fodlon ymateb. A fel ddudais i ar ddiwedd y neges yma, dwi am i ni jyst gael cyfnod tawel na i weddio mewn chydig, ond dwi am i ni gael cyfnod tawel, ac yn y cyfnod tawel yma, dwi am i ni gyd weddio yn unigol, dwi am i ni geisio Duw, a gweld be mae Duw eisiau wneud yn ein bywydau ni heddiw. Achos mae'r Epiffani wedi digwydd, chi'n gweld. Mae Duw wedi ymddangos. Ac os dyn ni wedi ymateb iddo fe, mae wedi ymddangos i ni. A mae hwnna yn mynnu ein newid ni. Achos mae'n ein galw ni ac yn ein gwahodd ni i fyw fel ei blant a'i ddilynwyr heddiw. Dewch yn newyddion sydyn. O arglwydd, dyn ni'n diolch i ti am y ffaith dy fod ti wedi dod. A dyn ni'n diolch i ti am y cyfan mae hynny'n dangos i ni. Am yr achubiaeth, am y gras, am yr alwad. Bod gynnon ni gymaint i fod yn ddiolchgar yna fe. Bod ti'n ein gwachodd ni fewn i fywyd o weddi. Bod ti'n ein gwachodd ni i ddal ati. Ond arglwydd, helpa ni feddwl nawr yna, be di dy neges di i ni heddiw? Beth yw'r un peth yna wyt ti'n gwasgu ar ein calonau ni heddiw? Helpa ni wneud hynny. A helpa ni i ymateb i'r hyn rwy ti'n deud thyn ni. Amen.